Sebelum buka tenda, kita buka nasi padang. Bismillah dulu. Allahumma barik lana. Amin. Sayang. Bismillah dulu. Bismillah. Teman. Karena putih adalah forever. Nasi padang dan putih. Sayang. Pasang tenda. Baru selesai ngeset tenda. Barang-barang dimasukin ke sini semua biar gak acak-acakan. Ini kamar teteh. Hap. Mami. Tempatnya enak, view-nya bagus. Cuman sayangnya jauh dari kamar mandi. Tenda kita view-nya pas banget danau ya. Spot foto Emte.
suasana sore hari jam 5. Kabut udah mulai turun. Ngambil air buat cuci piring. Jam 5 pagi. Airnya udah mulai mendidih, kita masukin jagungnya. Tuh.
naik. Naik. Loncat. 1, 2, 3. Iya. Terus. Udah berenangnya? Mau kemana? Mau kemana, Bager? Mau kemana? Biasanya gua ke sana di tenda. Beres-beres. Seksi cuci piring. Ini peralatan yang kita bawa kalau camping. Tas ini perlengkapan tidur, isinya 2 bed cover, 4 bantal, sama 2 selimut tipis. Box coklat ini isinya perlengkapan makan, perlengkapan masak, lampu-lampu, flysheet. Box ini nggak pernah kita bongkar-bongkar lagi ya. Jadi kalau mau camping tinggal bawa aja ini 1 box. Nah, kalau yang ini makanan, jadi selalu kita lagi buat di refill isinya. Hai. Hai, Ca, main HP terus. Bongkar tenda. Ini koper meja, sama ini kompor portable. Mau pulang. Oke. Iya, ini punya tas. Maisa mau pulang? Pulang. Dadah teman-teman.